Бзиара жәбааит, еизаз зегьы, ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит абра шәахьааиз иахьа. Я много не буду разговаривать, здесь наши старшие присутствуют. Хотят тоже несколько слов сказать, к вам обратиться. У меня только один к вам есть вопрос. Вы, наверное, все смотрели сейчас выступление Аслана Бжания. Смотрели? Он сказал, что он готов уйти в отставку, если мы уйдём отсюда, из этого здания, и будет исполнять обязанности президента вице-президент Бадра Гунба. Дайте я договорю. Будет исполнять обязанности вице-президент Бадра Гунба, а он хочет назначить досрочные президентские выборы и сам тоже в них тоже хочет участвовать. Я хочу знать ваше мнение. Вы с этим согласны? Ваше мнение, чтобы он ушёл в отставку, правильно? Всё. Ажәлар, абзиара шәымазааит. Аԥснытәи абыргцәа рыхьӡала, ҭынч мҩала абри азҵаара ду аӡбара. Абастәи иахьатәи ҳаиқәшәара ҟамлац азыҳәа Аԥсны Ахадеи ҳареи аицәажәара ҳаман хышықәсеи бжаки рышьҭахь. Шәарҭ абыргцәа иаашәҳәо, иҳагхо зегьы-зегьы ҟаҳҵоит ҳәа ҳаиҳәан ҳишьҭит. Шәара шәнеиԥхьазар, ҳаргьы ҳнеиԥхьеит. Абри шыҟалоз ҳара инахьхьиаахыс иаҳдыруан. Шәааӡырҩы, шәаауа зегьы. Аԥенџьырқәеи ашәқәеи ԥҽны аҩналарагьы ҳауаажәлар иахьырҵаз иара иҟынтәи ауп. Абри аҩыза аҟаҵара, аиаша ҳҳәар ами, ҳара ҳмилаҭ арԥшӡаӡом, аха абри аҟынӡа ҳкылибагеит. Убри азыҳәан аҳәара шәысҭо, ҭынч мҩала аҟазара. Иара ажәлар уаҳҭахым ҳәа анырҳәа, ихәҭоу ҟаиҵааит, даԥсыуазар, аԥсуа намыс ныҟәигозар. Ажәлар, абзиа шәымазааит, ибзиоу шәҟалааит есқьынагь. Ииашаны имцымкәа аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳҭагылазаашьақәа зыҟалаз ижәбо. Аха иацтәи амш Анцәа ду имчала, ажәлар зегь шәымчала, ажәлар зегь шәҳақала, лыԥхалашьак аҭәарада аилгара, уи даараӡа акраҵанакуан. Ҳаԥхьаҟа ҳаԥслароуп, аԥсҭазаара еиӷьхароуп, ҳаҷкәынцәа ҳарзыӡырҩуазароуп, абрагьгьы пату имазароуп. Урҭ дызусҭада ҳәа уҳәар, уабдуцәа, урҭ рабацәа жәытә аахысгьы еиҿкаан иааргоз зегьы уаӷрагылтәуп иаанаго. Ҳазынтәык ҳаичалтәзар, уи бзиоуп, уи акымзаракгьы ҳаԥхьаҟагьы аамҭа ыҟоуп. Абра ажәлар изшәаҳауа зегьы ирҳәоит, зегьы иаҳҭаху убри ауп. Есқьынагьы ҳаӡәыкны ҳахьыҟам, ҳаидымгылароуп убри ҳҟазҵа. Аибашьра аамышьҭахь иацтәи амш иҟаз ажәлар реидгылара, сара агәра ганы сыҟоуп ҳаԥхьаҟагьы уи аҩыза аидгылара зыҟало ала. Шәагымзааит шәаԥсуара, шәыуаҩра, шәыламыс, ҳаҷкәынцәа ргәашьақәх, рхашьақәх, изҿу рус, иҟоу рбоит, агәнаҳа ахьыҟоу рбоит, иахьыҟамгьы рбоит. Дара изырҭаху еиԥш иманшәалан ирԥыхьашәо Анцәа иҟаиҵа. Ажәлар еизаз шәхаҵкы. Еиҭа абра зҵаарак сымоуп. Уара, егьҟамлаӡазшәа абарҭ ачынуаа отставка изымцои? МВД цароуп отставка! Ҳразҵаап, уара, МВД аус зуа аҷкәынцәа. Ажәлар ишәыдгыло, иҳадымгыло иҟалеи, уара? Убри аҟынтә убыс иҳаӡбеит, абрантәи аделегациа ҳашьҭуеит МВД-ҟа, ҳразҵаауеит, шәгәы иҭои, уара? Егьҟамлаӡазшәа шәҭыԥ аҿы шәтәоуп. Ус иалҵӡом. СГБ-ҟа иҳашьҭып. Убри аҟынтә абра аидгылара ҳҭахуп. Арҭ шьҭа Иаангыларц ргәы ишԥаиҭам, уара? Ҳгәы ԥҵәеит, ажәлар ҳгәы ԥҵәеит. Убри аҟынтә абрантәи аделегациа абыржәы иалаҳхны иҳашьҭып МВД, иҳашьҭып СГБ. Уи адагьы ателехәаԥшра, уара, иадырбо закәи? Ажәлар меизазшәа ателехәаԥшраҿы иаҳдырбоит. Уигьы отставка дцароуп, уара, изхоуп шьҭа. Абас абрантәи иахьа ҳмитинг ахьӡала абас ааԥхьара ҟаҳҵоит ҳара, ишаҳҳәо еиԥш, ирзеилымкаауазар урысшәалагьы сҳәоит. В отставку! Чиновники, которые все должны пойти в отставку. Это наше требование. Шәақәшаҳаҭзар? Ҳауаажәлар, шәхаҵкы, ҳабиԥара, ҳабиԥара иахьа зыԥсы ҭаны иҟоу, иаҳамбац агьыҟам. Ари иахьатәи хәмаргоуп, еицәоу аҭагылазаашьақәа ыҟан. Зегьы ҳара иааиуа, ҳара ҳаибага ҳышҭыԥахт, иахьа уажәраанӡа ҳахьааихьоу ҳааихьеит. Сара иахьа исҳәарц исҭаху, абра игылоу шәзыҳәан мацара акәӡам, игылам рзыҳәангьы. Ҳашьцәа аусҳәарҭақәаҿы аус зуа роума, ақыҭаҿы иҟоу арахь изымааз роума, зегьы ҳажәлар ахьынӡанаӡааӡо рус ауп иахьа ҳазлацәажәо. Рызегьы, ажәлар зегьы џьарак еизаны рус иахцәажәозар бзиоуп, аха аҿар иахьа аҵара змоу, ушьҭа аԥышәагьы змоу, аибашьра иалахәызгьы аҿарацәагьы ҳамоуп, абарҭ рнапы рҽанаҳҵап, рыгәра ҳгап. Иахьа аҿар аинтернет аҿы иқәгылан ишцәажәо абоит, ижәбоит. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш шыҟоу аҟара агәра згоит, агәра жәгозар ыҟоуп шәаргьы. Сара ҷыдала Аслан Гьаргь-иԥа иахь схы рханы исҳәарц исҭаху убриоуп. Ауаҩы ааишьа иақәшәаз ацашьагь дақәшәароуп ԥшӡаны. Хәыҷык сара убыс сгәы иаанагоит. Ажәлар ианиашам ҳәа, есымша ииашоуп ажәлар. Ажәлар есымша ииашоуп, аха ҳиаша, ҳиашам. Ажәлар иуҳәо ҳзадгылом ҳәа, ажәлар ангыла, уара уҽырԥшӡаны, ма уҽанраалароуп, ма угәаанагара уԥсахроуп, мамзаргьы уҽырԥшӡаны ажәлар шәхаҵкы, сышәзеилымкааит, мамзаргьы шәара ишәҳәо сыҟоуп, саҭамзааит, иакәым ҟасҵазар ҳәа ҳәаны иҽырԥшӡаны дцар, ҳаргьы ҳаирԥшӡоит, ихгьы ирԥшӡоит, ижәлантәгьы ирԥшӡоит, ҳауаажәлар зегьы ирԥшӡоит. Ажәлар, бзиа жәбааит. Это не первый случай, когда народ собирается и решает судьбу своей Родины. Я хочу вас всех поблагодарить, которые пришли сюда спасать свою Родину, спасать землю предков. И вы это сделали. Осталось чуть-чуть. Для этого надо быть нам всем единым в строю. Ҽазнык исҳәоит, ҭабуп даараӡа абра иахьа иааиз аҭыԥ згоит, џьара акы ҟасҵоит ҳәа дмааиӡеит схы азыҳәан. Дызааиз иԥсадгьыл ихьчара азыҳәан, иуаҩра ихьчара азыҳәан, иԥсуара ихьчара азыҳәан, иабацәа рыдгьыл ихьчара азыҳәан. Иҳагу маҷӡак ауп. Ҳажәыр еибакны, атребованиақәа абра иҟаз аҷкәынцәа ирҳәеит, убри зегь нарыгӡаанӡа абра ҳгылазаауеит, иахәҭазар ауаа цоит, аҷкәынцәа ирацәажәоит, убра иҟоугьы ҳаҷкәынцәа роуп, аԥсуа ҷкәынцәа роуп, урҭ иажәлар ирыдгылоит, ирыдымгыларгьы ҟалаӡом, избанзар абра ажәлар иргылоу рыԥсадгьыл ауп ирыхьчо. Аӡәы иус рыхьчаӡом, аӡәы иԥарақәа рыхьчаӡом, рыԥсадгьыл рыхьчоит. Ҳахьӡааит убри ҳазегьы ҳаидгыланы, хара мгакәа убри зегьы наҳгӡаратәы. Ҳаԥсадгьыл абзиара абааит. Ҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, шәхаҵкы. Аԥсны ианакәызаалакгьы имаҷымкәа арыцҳарақәа ирықәшәахьеит, аха ҳажәлар ракзаарала иахьа уажәраанӡагьы ҳаҵамхакәа, шәара шәыбзоурала, ҳҵеицәа рыбзоурала, макьана иаҳҭаху аусқәа рҿы анагӡара ҳалшо ҳааиуеит. Агәра згоит, агәра згоит. Ҳара иахьагьы аиашамҩа ҳацныҟәоит, ҳазныҟәо аиашамҩаҿы ҳазнеиуеит, ҳзызнеиуагьы убаратәы иҟоуп. Ара ҳара иахьа иҳамоуп. Аҵеицәа хазынақәа, даара аҵара змоу, аилкаара ду змоу, заԥсуара аԥхьа иргыланы иҟоу убас еиԥш аҷкәынцәа иҳамоуп. Имҩаԥазгаша иҟалааит ҳаԥсҭазаараҿы, Аԥсны иабаз азхазаат анаҩс, абзиарақәа ирацәаны ҳақәшәеит ҳәа иазышәҳәаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Сара исҳәарц исҭаху, ҳара абыргцәа иаҳҭахым, ишакәым, агәынамӡара ҳауаажәлар рыҩнуҵҟа ианыҟоу, амчреи ҳауаажәлари агәынамӡара аныҟоу, аимак-еиҿак аныҟоу иаҳҭахӡам, аха иахьа ҳазыркуеит убас еиԥш иҟаларацы. Ҳара ианакәызаалак ианаҳамҳәоз ыҟаӡам, аизарақәа рҿы иаҳҳәоит, егьи асъезд аҿы иаҳҳәеит. Ҳара иаҳҭахуп аилибакаара, аиқәшаҳаҭра. Иахьа џьара ошибка аӡәы иҟаиҵазаргьы, убас еиԥш азнеишьа ԥшӡаны аилыргара аҩыза бзиа аманы, абас еиԥш ҳашԥаҟамлари ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иҭабуп, саашәыкәхшоуп, ажәлар еилагылоу зегьы. Шәара шәымч ала иҳалымшо акгьы ыҟаӡам, шәымч шыӷәӷәоу агәра шәсыргоит. Абзиа шәықәзааит. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, абра шәгылоуп, иацы, иацшәацы, ари иахьа акәӡам. Ари хымш-ԥшьымш раахеижьҭеи аџьабаа жәбахьеит, ацәа шәыгхазар ҟалап, ахьҭа шәакызар ҟалап, аха шәарҭ шәызхылҵыз, аибашьцәа ирхылҵыз, иахьа аибашьра ахаан шәа шәыхәыҷқәан, аха иахьа шәҭаҳцәароуп, шәуаҩроуп, ауаҩԥсы дышәзыӡырҩыртә дыҟоуп. Шәхымҩаԥгашьа иацоума, иацшәацоума, ԥыжәацоума, даараӡа иҭабуп ҳәа сара сеилкаарала шәасҳәоит. Даараӡа иҭабуп. Наҟтәрахь игылоу, ааҟтәрахь игылоу, ҳа ҳтәы дабаҟоу, егьырҭ абаҟоу ҳәа иахьа иаҳҳәо аҩнҭ аамҭа ҳҭагылаӡам. Наҟтәрахь игылоугьы ҳаҷкәынцәа роуп, ааҟтәрахь игылоугьы ҳаҷкәынцәа роуп. Абри зныкынтәа-ҩынтәымкәа, абри аоппозициа ҳҳәеит, абри аоппозициагьы, абыргцәа рхеилакгьы, аинтеллигенциа, ауаа акыр збахьоу, аџьабаа збахьоу аветеранцәа, шәлеилатәаны шәцәажәа, абри ҳагзар, ҳаҩыџьагьы ҳаидгыланы еиҿаҳкаап ҳәа ажәа иныргылахьан, аха ари ахаҵа арахь дхьамԥшӡеит. Уажәы ааигәа ииҳәаз шәаҳаит, даараӡа иҭабуп ҳәа иарҳәаратәы Анцәа иҟаиҵааит дызҭаху, абыргцәа роума са сызҵаауа ҳәа ҳәаны ицәажәаз аԥсуа жәлар аамҭала 72 шықәса рзы Фазиль Искандер убас иҩуан Ленин ииҳәаз ҳәа, ауаҩреи аиҳабыреи рҿаԥшра жәгар шәҭахызар, аԥсуаа жәлар ҳәа иҟоуп, аԥсуа жәлар надо их сохранить как нацию чистую ҳәа, абри Ленин иажәоуп ҳәа Фазиль Искандер иҩуан. Убри ихылҵыз шәоуп, абри ииҳәаз иашаны ииҳәаз ажәоуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аилысра ҟамҵаӡакәа, аилибакаара ҟаҵаны, абри ҳашьцәа наҟтәрахьгьы ааҟтәрахьгьы иҟоу, аанда абри игылоу, абри аамҭа убас иҟало Анцәа иҟаиҵааит, Аԥсны даиуаат ахагыла, иныҟәызго, зыжәлар зҭаху, зуаҩра зҭаху, абри аанда абра иҟоу уахәаԥшуазар, абри Америкада џьаргьы иҟаӡам, абри аԥсуа изы ааԥхьашьароуп. Аԥсуаа шәрыгымзаат, шәыԥсадгьыл шәагымзаат, шәаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа шәоу Анцәа шәҟаиҵаат, абзиара шәымазаат. Есть одно предложение, друзья. У нас осталось два нерешённых вопроса, и пошёл второй день нашего, не знаю, процесса, так назовём. Я хочу взять смелость, наглость, как хотите, назовите, но от вашего имени обратиться к парламенту, соответствующим избранным нами людям. Мы этому парламенту доверяем. Это легитимный орган с решением вопроса, который был вчера вынесен на сессию. Отменить ратификацию инвестиционного соглашения и поставить точку в вопросе об апартаментах. Точку поставить. Это одно обращение. И второе, прошу вас, всё можно сделать быстрее и спокойнее. Давайте соберёмся. Есть у нас, слава богу, ҳаиҳабацәа абра игылоуп, интеллигенция с нами. Они впереди встанут, поедем в Тамыш к нашим братьям, позовём этого человека и закончим уже этот вопрос. Спасибо за внимание.